Nyob zoo, hnub no yog lub 10 hli vas thib 24, peb tuaj mos lwj xaus thaum sawv ntxov no peb yuav mus tsev. Kuv tsis thaij peb tej chaw pw, peb muab sawb sim taag lub fais lawm. Cov no yog cov nav. Cov no yog cov kws Eskimo nyob rau Alaska na. Kheem thiab. Ntoo mov lab es coj teeb khoo no yog yawm tij laug. Peb muab peb yawm tij laug ntsug peb tab sis puab tso peb tseg taag lawm. Yawm vauv Pheej, dab tsi txaj. Tus no mas tseem cuag tus pab txha mos lwj. No mas txha tsim nyog. Thaij tau. Ua ntsuag koj poob qhi dlhau ha. Peb mas peb ci sawv tawg noj li no xwb qab kawg li, tsis haib tshaj Nplog teb yog. Mej cov nyob Nplog teb mej tsis tau pum snow tes dlawb paug li no tab sis mas xyoo no tsis hlub heev. Txij no xwb. No yog tej hav zoov peb tua. Yog thaij mas. Ua lam na, tsis yog kuv tua, kuv lam lees lub txheej tsis tau na. Ho mas kuv zaab rua cov phooj ywg xwb, ho thaij rua YouTube no mas yuav tsum qha ncaaj na. Pem no yog cov yawm vauv, ib co yawm vauv Moob Vaaj puab tuaj ntsug peb tua no, puab yog cov kws ua neej xwm luag ces puab muaj cov tsheb pw li no. Peb cuaj tsheb no. No yog peb cov tsheb caab lub no, thauj tuab cov mos lwj xwb na, koj saib tes taw ntau zuj quas zog lawm. Zaub no, tso peb cov tsheb no, thaij no cas ces kab tas. Lub no yog kuv le, lub no yog kuv lub tsheb, lub thav ntsuam xyoo 2001. Lub no mas kuv coj tuaj tua mos lwj mob laug taag lawm. No yog thaij tsaus tsaus ntuj xwb, tsis tshua pum tug, pum lawm tus no, tus no yog tus 11. Puab suav cov ceg ncau no ces yog muaj ib sab tsib ib sab rau no ces puab hu 11 no na, 11 ceg. Mej cov kws nyob yav ntuj qub qab mej tsis paub ces peb suav kub mos lwj li no. Es no yog ob tug nyob rau no. No heev hnub no na, kawg no tsis no koj muab dlej haus tso ntawm koj ib sab xwb mas yeej nkoog kag li lawm. Kuv muab dlej ntub, kuv muab dlej ntub dlaim ntaub so teg kuv coj lug so tus kaav phom hlau xwb mas nkoog kag li na. No yog puab chaw lob mos lwj. Ha? Muab ntxeev pab ntxeev li mas. Cov tsev ntaub peb tub muab ntseg taag lawm, peb tub ready lawm, kuv tsis ho tsis ncu thaij thaum kws peb tseem pw cov tsev ntaub. Nyob hov ne. Hov ne, dab tsi? Koj tsis siav tshaj no koj poj niam noj ces koj poj niam tsis nco koj txiaj ntsig los? Nco xwb. Thaij kuv tau 5 nas this tso huv ces pig kis ib plag mej saib ces nyob huv li mas. Tus no mas Tus no mas nqhis nqaj mov lwj tag tag li tab sis mas yog koj muab pas ntau ntau rau nws, nws coj mus nkaug nab kuab pov tseg xwb tus no na.